järgmisel on müügis on tihkne vaes. Alghind 100 000 eurot. Kas kuulen esimese pakkumise? Härras, mis tagab pingist? 100 000 eurot. Telefonis 200 000 eurot. Kas tuleb 300 000? Ja tuli 300 000 eurot. Ja kas tuleb 400 000 eurot? Ja telefonis 400 000 eurot. Kas tuleb veel rohkem? Kas tuleb? Härras, mis esimese 500 000 eurot. Kas tuleb 500 000 eurot esimest korda? Kas tuleb juurde? 500 000 eurot teist korda. Ja kas tuleb rohkem? Kas tuleb? Ei tule 500 000. Läheb kui 300 000 500 eurot ja müügis.